Salam. Salam. Selamat hari Minggu mabata haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu mahoma hubani nasiam. Bapa inang nama poso pakon sekolah minggu na irumah. Naman dihuti kebaktian bani panorang on melalui live streaming IGKPS di AT Tupa. Bapa inang hita ganupan. Ase satong kumahita hubani Tuhan. Andohar virus COVID-19 on pudas salosei boy use hitariap beribadah i gereja on. Terpuji ma Tuhan pukah hitama kebaktianta. Riap mahita jongjong. Ibagas goran ni na ibata bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apa tonduy na pasing, sito palangit pakon tanoh on. Amen. Asemar parlaho na talup na siyam bani Tuhan in, gabe harosu tumang bani, marbuah na siyam bani sagala horja na madear, anjaha martambah bani na siyam panandaion pasal naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo mahita, ham Tuhan naibata si tolusada, na martupu do hanami panorang on, makatahon tarima kasih, halani panramotionmu benami. Malas do uhur nami nuan laho pasangap kongoranmu na pasing in. Do pakon hamma bohimu huban nami, ase lambin ia hapkon hanami, habagalon ni kuasamu paluahkon, janah mapargogohi hanami, bani ganup namasa bani goluh nami. Patotap hamma hapor sayaon nami, halani domma ipadihut ham hanami parrupei, bani siteanon, nadop ibagah kon ham hubani sagala na porsaya bamu. Marhitei Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amen. Hundul makuria. Pardosa dohita ilobe ni Tuhan. Tapi ihaolongi dohita. Anjaha iparorot dotong pargoluhanta. Puji hita ma Tuhanta. Marhitei doding haleluya 352 ayat sada pakon ayat 2. Tuhan
Siap mahita jongjong. Martonggo mahita masopot kondosata hubani Tuhan naibata. Ham Tuhan naibata Bapa nami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon ham anakmu Yesus Kristus gabe jolma. Anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Palama te tarsilang laho makop-kop hanami anjaha mulak manggolo. Naik hunagoriatas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami bagal ni pakop-kopmu in ben nami. Janah gati sing ihargahon hanami in banigolo nami. Haganupan in mapakorhon ni gijang ni uhur. Hapung janah hurang ni pangarusion nami. Onpe narohma hanami hubamu masopot kondosa nami. Pargogohi hamma hanami laho manangihon hatamu ase lambin ididah. Ia hapkon janah ia rusi hanami nadop ihopkop hamdo hanami. Ajari hamma hanami ase iboto hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur hata apa pambahenan nami. Jalo hamma tonggo elek-elek nami on ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus si paluah ben nami. Amin. Tangar anjaha hapor sayai hitama hata ni naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Agepe gir-gir dosa nima songon bunga ni dap-dap lopak do bahenonku ai songon salju. Agepe gir-gir songon hiyo hasumba putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni naibata domma isasap haganup dosata. Halani ai pataridahkon hitama tanda-tanda pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani naibata ibabo. Amen. Hundul makuria. Hamdo Tuhan pargoluhan nami. Lakah mudo si usihon nami. Ase ulang mandau hanami hubamu. Puji hitama Tuhan ta marhite doding haleluya 140 sia ayat sada pakon ayat tolu. Go
riap mahita jongjong. Saksihon hitama hapor sayaon tain, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya banisap tanoh on. Ahu porsaya bani Nai nai bata bapa bapa, pargogoh naso tarimbang, naman palangit pakon tanoon. Au porsaya bani Yesus Kristus, anak ninay bata na sasadain, Indo Tuhanta, na tidubukon ni si Maria, sanggah nape haliapan, marhite tonoy na pasing. Namanaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hunagoritoru, mulak manggolu humbani na mate, bani ari patuluhon. Naik ku surga, anja hundul isyamun nilai bata bapa, pargogoh na sotarimbangin, hunjai Maria mulak magira, laho manghumi halak na manggolu, pakon nadok mate. Ahu porsaya bani tondoi na pasing, bani kuria parsadana na pasingin, parsaoran ni segala nama pasingin, bani hasasapan ni dosa, bani parpohoon ni akula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokah ni. Amin. Hundul makuria. Pai mamandoding hita, tangaron talobe persembahan pujian, humbani pemudi sektor 5.
Jesus do hapo santa, Jesus do rajata, anjaha Jesus do si balo santa, puji hita matuhanta, marhite doding haleluya, 330 sia ayat sada pakon ayat 2. Sadahita ibagas tonggo. On mahanami Tuhan, sihol mahanami manjalo hata hagoluhan na humbamu. Gokiham hanami ibagas malas niuhur, sonay agedame na humbamu. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas bataganupan, horas homa hubani nasyam, kuria GKPS dia tetupa na marianan irumah nuan rap maribadah kita. Diar bapainang hitaganupan hata ninay bata bani mingguta sadarion aima humbani 2 Samuel bindusiah ayat sada das kubani ayat 8. 2 Samuel bindusiah ayat sada das kubani ayat 8. Nini sunon. Si Daud pakon si Mefiboset. Nini si Daud mah manukun. Adong openani tading-tadingan ni Raja Saul ase hupatuduh kon bani idop nyuhur halani si Jonathan. Jadi adong masada juak-juak i rumah ni si Saul hinan na margoran si Siba. Gabe tardilo ma ia hulobe ni si Daud. Dop ai ni raja ai ma hubane. Atene hodo na margoran si Siba. Nini ma mambalosi. Aku madah jabolonmu. Nini raja aima. Atene adong ope tading-tadingan ni si Saul ase hubahen bani idop ni hurna humbani na ibata. Nini si Siba ma mambalosi raja ai. Adong ope sada anak ni si Jonathan. Repa donaheni duasi. Dop ai nini raja ai ma hubane. Ijado iya nini si Siba ma mambalosi raja ai. Tonggor ma
ilodebar do iya tondo bani si Makir anak ni si Amiel. Dop ay isuruh Raja Daud masuruhan ni laho mangalopi hurumah ni si Makir anak ni si Amiel nahun Lodebar. Jadi dop das si Mepiboset anak ni si Jonathan anak ni si Saul hubani si Daud manrogo ma iya manombasi. Tapi nini si Daud mah Mepiboset nini mah mambalosi ijon doahu jabolonmu. Nini si Daud mah hubani ulang mah homa biar ay sihol bahenon kudobam idop nyuhur halani si Jonathan bapamu ondi anjaha sihol polakon kudobam ganup tanah ni si Saul opungmu ondi anjaharap kon ahu mahotong tong mangan. Jadi marsombah ma iya lanjar nini mah ise mahu jabolon mon asepala madopak kononmu baliang namate songon ahuon aimah dasni. Diar bapay nang itaganupan somalni ang godong na mambahen na masambor hutonga-tonga ni Goluta ahado na parlobe tubuh ibagas hadirionta. Pasti mitur marah. Janah marah ay boydo ay berkembang hubani hagigi. Hagigi ay boydo siya berkembang das hubani tubuh mah naginoran dom-dom. Tubuh mah naginoran dom-dom. Dom-domay lang pita hubani seseorang na makorzahon hasamboronay be. Dom-domay boydo das hubaniaha. Ahan na adong sekitar ni. Ado segatia tahun halak ang godom mamagigi diri ba ni seseorang jangankan orangnya. Pinahan ni pe dihudo gabiaha. Hagigi. Jangankan orangnya lewat. Pinahan ni. Ulang-ulang anggo izin solop ni na bajan-bajan, solop ni siyon, nini. Padahal kita solop dong. Dihu gabi hagigi. Halaniaha Bapak Inang. Berkembang nokan hagigi gabe dom-dom. Gabe isepe na adong isekitaray bahkan ahana adong isekitar ni seseorang ay haganupan boy parohkon dom-dom. Bapak Inang itaganupan berbeda tumang doahan na isobut bani hata ni nebata-bata sonah. Hata ni nebata justru lapataridahkon sonaha si Daud na onggam mengalami hal nalang madear humbani si Saul. Tapi hata ni nebata bani panorangon justru si Daud ay laho pataridahkon sonaha ia tetap membahen hubungan komunikasi nadear hubani ginopar ni si Saul. Aido si tahun bani hata ni Tuhan sadarion itorihini do isema izama ginopar ni si Saul keturunan ni si Saul ay manajupah bani ang bilanta ijon hasusuran na humbani si Jonathan na margoran si Mepiboset. Langa dong ibagas hadirion ni si Daud laho makagigihon ginopar ni si Saul. Langa dong ibagas paruhuran ni si Daud laho parsedahon ginopar ni si Saul. Justru yang ada adalah dia ingin makargahon. Dia ingin masarihon ginopar ni atap keturunan ni si Saul nahinan
na ongga mambahen na masambor bani bahkan hosah ni pe gabetaruhan. Artinya ha bapai nang itaganupan hala nilang adong ibagas hadiryon ni domdom na adong ay maholong maningon pataridah konon ni dosonaha. Luar biasa ni holong ay itong-atongah ni na marhasoman. Ay do si memang ang gohita ay tanohon rado lang mampuhita. Ang gohita ay sonari rado lang mampuhita. So no sobut no kanayay. Memunculkan perdamaian, memunculkan pengampunan, memunculkan kasih agi pesonahay bain halak. Kutong-atongah ni guluta. On mall tumangdo kan? Coba bengkon na siya. Sedangkan ang godong na nitanda ng gubuang muka lah. Cara sederhana nagati sikap tanaha. Ang goni ni halak. Nini. Mituraha do nagati responta. Nini. Ang gohala na ko na hukanan. Nini kan? Rohita. Nitoma. Rado lang mampu hitang gohala makatan. Nini. Halidah. Nini. Halaniaha. Ondo bapa inang hitaganupan. Age kuria na adong iruma. Gati hitam memelihara rasa marah. Gati hitam memelihara dendam. Gati hitam memelihara paringoran itonga-tonga ni guluta. Nasa sitong ni ay pelang mambahen hita sejahtera. Ipelihara hita domdomai, ipelihara hita marahay sa sitong ni ay pelang memberi sejahtera bata. Tapi ipelihara hita bahkan adong do sampai martaun-taun memelihara na sunayay. Asilang asinga yang gugati tangar hita. Musuh bebiutan. Adong do kan? Kumbahan opung ni torus. Langboy langgar, langboy sa hundulan. Ang guboy langboy lewat hunja. Uparbalukan. Ay magolo na masuhuni marah. Ay magolo na masuhuni domdom. Ay magolo na rangra ipader. Asedamay sejahtera. Tapi menyimpan selalu akar-akar pahit. Isipan ni paringoran ay terus si bagas hadiryon ni. Isipan ni persoalan ay terus si bagas hadiryon ni. Bapak inang berbeda ibagas hata ni Tuhan panorangon na horjahon ni si Daud. Dia tidak simpan itu. Persoalan apapun yang dialami dengan Saul. Asin ini banyak bilantai John. Adong siol ni hurlaho mandarami keturunan ay. Jana ay don ay horjahon ni si Daud. Napaduahon bapak inang izin jumpa homani iya bani ginopar ni si Saul keturunan ni si Saul na margoran si Mefiboset ay sa sitong ni. Ahapil ang adong boy jupah konon ni humbani si Mefiboset ay. Halanya hanini bani ayak tolong. Nini si Siba mamambalo si raja ay. Adong opesada anak ni si Jonathan. Repa donaheni duasi. Artini kan ang gohumbani. Adong si palaron. Ay matene ito rihiay halani dong do palarok kunjay nini kan. Tapi justru hata ni Tuhan. Makatahon si Mefiboset itu anggo hadir mah hutong-hatongan ni kehidupan ni si Daud. Gabi jabolon pe mungkin dia tidak mampu. Halani marhahurangan ia. Kun segi fisik. Tapi sonaha justru si Daud membuka diri hubani hal-hal na sonayepe.
Di dalam ketidakmampuan ni si Mefiboset ai justru si Daud membuka diri untuk ai. Ibagas hahurangan ni si Mefiboset ai justru si Daud membuka diri untuk dia. Halanya si holdo au padaskot hidup nyuhur hubani si Mefiboset. Si holdo au padaskon holongku. Holong na humbani na ibata tanpa melihat siapa dia Bapak Inang. Artinya makerjahon holongai tidak melihat siapa dia. Bagaimana dia menguntungkan atau tidak. Adong si palaran humbani taplang. On manay kerjahon si Daud. Lang ipad dia lang palay bagas pikiran ni si Daud. Aha mautungku ang gahutorihi maketurunan ni si Saulay. Apalagi dia si tahun ni John. Mefiboset adalah seorang penyandang difabel. Tapi sonahaya justru makatahon huhargahon dolakahmu age ibaga situasi na sonon. Sonah si Daud justru makatahon riap mangan maaw pakon hosa doka manggolo. Luar biasa do holongay Bapak Inang. Luar biasa do pengampunan ay. Tidak melihat siapa orangnya. Luar biasa do ang godoma dong kengin Allah masarihon isepe i atas tanah on. Lang pala mangida si kahua iya sonaha fisik ni, sonaha kemampuan ni, sonaha hebat ni. Ambilan on justru makatawa kubata. Isepe si Mefiboset. Sonaha pe keberadaan ni. Tapi holongay na adong ba ni si Daud sirsir iya masarihon. Ay mahataridahan ni namang golo ibagas hata ni Tuhan. Ay mahataridahan ni na makorjahon hapor sayaon ni ibagas golo ni. Nasipata agito nga tungata. Halan minggut tape topik ta ay maamasarihon anak di Fabel. Ito nga tongan ni goluta pe si pata ang gumarigoran di Pabel. Rado lang iperhitung kon hita si de bagas goluta. Jangankan orang lain kadang ito nga tongan ni keluarga ta pe si pata rado lang iperhitungkan hita. Bapak Inang laho makorjan holong sedo mangidah dia mampu atau dia tidak mampu. Makorjahon holong sedo mangidah sirsirdo secara fisik. Atak lang secara fisik. Makorzahon holong sedo laho mangidah si kahua iya. Tapi sonaham laho pataridahkon holong mubah ni. Aido golu ni halak na marapor sayaon na manggolu ibaga satan ni Tuhan. Sonaham pataridahkon bahasa iya aipe punya kemampuan yang lebih ilobe-lobe ni Tuhan. Alain yang gumpar marsahap hita soal hahurangan. Ay rado dah hita pe sirsiran do ganupan. Mungkin kita tidak digolongkan dalam kehidupan di Fabel. Di Fabel disebut ay berkemampuan khusus. GKPSon adong do na ginoran RBM sonari. Mungkin hita langsung sidea, tapi kita harus menyadari sasitong ni hita pe punya kekurangan. Oke lah kalau kita mengatakan kita tidak berkekurangan secara fisik, tapi yang kau sasitong ni hiton pe haganupan punya hahurangan do ilobe-lobe ni Tuhan. Anggonay sonah hitala makagulukon hata ni naibata itong-atongan ni haganupan na marahurangan hargai dia sarihot iya pardiatehon iya ay do tandani na do mamanggolo hitay bagas hata ni Tuhan sido anggo adong nasonayay marbualhon perado hitalang ra sido anggo dong nasonayay mitor yang gap hita maiya langsungon hita. Bahkan mungkin kita merasa hebat. Padahal ganupan hita lobe-lobe ni Tuhan. Hebat do. Age pesona habe hita on. Ondo nesawut bani ambilan taon.
Daud tidak terganggu dengan keberadaan Mephiboset yang disebut di Babel. Nah Bapak Inang, at nagati dia terganggu dong itong tengah tanah sonayan. Selaku hita na do mamanjalo hidup ni Tuhan, justru hita do penjaliran ai, hita do mampardiatehon si ai, hita do menyapa si ai, hita do makaholongi si ai, ase tongon-tongon mataridah bata buah ni hapor sayonay, tak kupandang bagaimana dirimu, tak kupandang sonaha goluhmu, hahuranganmu, tapi sada do hita ibagas holong na humbani Tuhan. Ang gusto na ni mantap mati ni. Kan mantap ma. Nah Bapak Inang, kan mantap ma kuriain. Ang goganuk mahitaon merangkul orang-orang seperti itu. Halani ibagas sahurangan niya, dia pasti punya kelebihan. Amin. Isyukuri hita, ausonon, sianuay lang. Tapi Tuhan makatahon, halani hamsonin, bahen nama der hubani sianuay. Nah itu. Ondo nesabun yang bilanta izon masarihon halak di Babel. Iga sonari kapes doma mangadongkon sada yayasan negoran RBM no kando mo sobut. Mari Bapak Inang. Mari kita sarion si dia. Sonari bahak do na boy. Iben si dia nagabe keterampilan ni si dia. Adong do si dia mambahen dompet-dompet dari ulos. Mari. Sedo pita mengurupi si dia tapi hampe dapotan. Ilmu humbani si dia. Bahkan sonari halani musim bunga. Perawaw Simon. Kamu musim bunga sonari kan? Harga tumang pot bunga lo Bapak Inang. Harga tumang. Hinan 4,000 doang ko sonari, lang dong harga 4,000, dong 4,000 huli teketek. Nan jadihan lawa huto ko salah sada toko ijan. Jalan setomo. Gak ada pot, habis bu. Betul na siya mahani pegawai ni baku. Ini bu kalau mau 2,000 tapi sudah pecahan ini. Iya perlu mana marpotin nama posah pebolion man ini hurkan mula kau. Tapi RBM sudah punya pot bunga yang cantik. Siapa penggemar bunga silakan datang ke RBM kantor Pelpem lama. Ahamaay, mereka sudah punya karya membahen pot bunga humbani sabuk kelapa. Nitanokan berkekurangan si dia kan? Rupanya Bapak Inang, si dia justru berkelebihan. Ulang-ulang hita ya zari radulang mampu. Si dia sonari do mazinges. Pot bunga andai dong contoh ipagar namiyah. Sengaja doh baik ko mahu Facebook ay si buli halak ni hurku. Berjualan baby puai kan? Artinya mereka punya kelebihan. Mereka punya kemampuan. Izai manay gororano ko na kita rangkul, kita satu dalam Tuhan. Asong no sobut no kan bani ambilanon. Anggo soal marhahurangan. Siapa kita tidak punya kekurangan. Anggo soal sirsiran haganupan do hita punya. Ada hahurangan bani parlaho adong secara jasmani, tapi sonahat Tuhan menjalo hita haganupan. Anggo si Daud rariap mangan pak kon Mephiboset sadoka hagolut ni. Begitu juga Tuhan Yesus rak pak kon hita sadoka hita manggolu. Sadokah ni dokah ni. Das bani panorang niai. Justru hita rapak kon Yesus Kristus. Sir Yesus lah paluah kon hita. Hagolo kon hita maholong na humbani Yesus ay. Naramas sarihon hita. Ay do ambilanta sa darion Bapak Inang. Pengalaman na humbani si Daud. Doh do dom halani bagalando holong. Doh do hagigi halani bagalando idep nyuhur na humbani nebata na maningon si perehononta hubani isepe na adong isekitarta dong may zalohita idep nyuhuray marhite Jesus Kristus toto hita masonari padaskon ay
itong-atong ni guluta ijape hita Marianan. Amen. Bertonggo hita. Terima kasih Tuhan, ondos mahatamuin ban nami, gabe haguluhan nami, ibagas Yesus Kristus Tuhan nami. Hamdo masariho nagaganupan, nyombah ni kuriamu, age kuriamu, na di fabel ijape sida Marianan. Totap do sida tongon Tuhan iramot kon ham, marhitehon di pargoluhan ni sida si ganup ari. Amen. Paima yondos kon hita galanganta, tangar hita malobe hatani naibata, nagabe onjolan bata laho manggalang, aima natar surat bani Psalm 50 ayat 10:4. Galangkon ma bagal ni uhur bani naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani sitimbulan in. Sonari ondoskon hitama galanganta. Riap mahita jongjong.
martonggo mahita, mangunduskon galanganta hubani Tuhan nai bata. Ham Tuhan nai bata Bapa nami parder layak, janana unjah huban nami. Terima kasih maha tahonon nami hubamu, halani tetap do pe ihasomani hampar guluhan nami, das hubani sadarion. Sonari roh doha nami, mengunduskon buah ni horja, nado pinasu pasumuin. Gabe galangan hatari makasihon hubamu. On pe sajaloham magalangan namion, jana parmudon ham tong tong horja ni tangan nami. Marhite Yesus Kristus, jaloham matonggo nami. Amen, marhite dia tetupa. Bapa nami na inagoriatas, say napapasing maguranmu, say roh maharajaonmu, say saut maharosu ni uhurmu, inagori tongaon songon na inagoriatas. Berehama ban nami sadarion hagoluhan ari-ari, sasap hamma dosa nami, songon panasap nami, bani dosa ni hasoman namar dosa dopak hanami. Ulang hanami bobay ham huparlajoan, palua hamma hanami humbani pangago. Jalohita mapasu-pasu humbani Tuhan nai batata. Ipasu-pasu anja iparoro Tuhan nai batama hita. Isondangkon Tuhan nai batama bohini hubata. Jana maidop mauhurni mangidahita. Idop pakon Tuhan nai batama bohini hubata. Jana ipasorap madameni bani tondutabe. Amen. Hundul mahita. Painang hitaganupan, selamat hari Minggu, agiban na samne rumah, salam sehat, horas, horas, horas.